Qanormaanna. Andrew. Oqit. Tassa aatsaannguaq warm-up. Nunavumminngaanniit 1 meter 87, 1 meter 97, 98 missaanniit pingajussaaneernermini eqqorpaa. Soorlu oqarpallatsoq personlig rekordini. Massakkut 2 meter 8 missaanniitsoq. 6 feet 10 inches. Isimminnialerpaa. Tituvile. 2 meter 28. 7 feet 6 inches. Ajornanngilaq. Nitsikkiaraluarami taamaana ajornarpoq. Nunavik. Kusanartorujussuugaluarpoq teknikkia. Niua tamarmi qummusiarluni tikkuartillugu qummut tamaat. Alaska. Tassa taanna 2 fotimik etsinngorpoq. Aappassaa teknikkiittorujussuuvoq. Ilamininngaanniit aamma mikineruvoq kisianni kusanartorujussuarmik teknikkeqarpoq. Aajuna uniorpaa. Isikkani peqingatikkamik siaarlugu tikkuartillugu pinnginnamik. Tassa annikitsimineeqqamik attunngitsoortarpaa. 2 meter 28 missaanniit misiliisaqattaarpoq. Tassami pissinnissaminut suminngaanniit pississanerluni misilittarpaa. Eqarami. Talini niuni qummut atornerusinnaagaluarpaa pissinnermini. Naggataaq. Ai, suameerakas eqqinngilaartarpaa kisianni kusanartorujussuuvoq teknikkia. Aappassaaneernermini Erika Michael 2 meter 8 missaa. Suli oqippasittunnguamik isimmitsisarpoq. Aappassaaneernissamini aana. Naamik tassa arpariarniarnermini paatsuungaassappalilluni piffissaq eqqorneq ajulerpalippaa. Ja. Tassa taanna piffissaq utaqqiqqaartoq iluarnerpaasarami. Pissinnera annikinnermi. If you're just joining us, you're watching the open male and open female 1 foot high kick. Bent Jakobsen. Tassa 1 foot high kicki qanga piniartuinnaagallarat teknologeeqarnata, mobileqarnata, kommunikationitut signaalitut nalunaarititut atorneqartarpoq. Tassa piniartup qajartorluni tikikkiartornermini nasinneqassooq, tassami nasitseqassooq paasiniarlugu. Taassuma nasittup paasiniassavaa puisimik pisaqarnersoq imaluunniit naamik. Taava soorlu pisaqarsimappat 1 foot high kickissooq taanna nasittoq. Taava nunaqarfimminngaanniit takuneqarsinnaasarpoq. Taanna 1 foot high kickernersoq imaluunniit 2 foot high kickernersoq, taava pisaqarsimappat soorlu 1 foot high kickissooq. Kisianni piffimmiit piffimmut assigiinneq ajorput, taakku isimai pisaqartitsineq pisaqartitsinnginnerlu assigiinneq ajorput. Soorlu oqarutta Kalaallit Nunaata Kujataani 1 foot high kick isumaqarpoq. Piniartoq tikikkiartorpoq pisaqarsimalluni, taava nunaqqataasut piareersassapput taava tikinnissaanut. Taavalu 2 foot high kick isumaqartinneqarluni pisaqanngilaq, soorlu immaqa neqimik nutaanik nerinnginnatta ippassarnissaanut imaluunniit allanilluunniit piareersaalerpugut. Taava immaqa Canada kangiani 1 foot high kick isumaqartinneqarsinnaavoq, pisaqanngilaq, taava 2 foot high kick isumaqarluni pisaqarpoq. Taava piffimmiit piffimmut assigiinneq ajorpoq, kisianni taanna signaalit, tassami nassinneqartoq taanna takutinneqartoq nunaqarfimmut isumataannaavoq puisimik pisaqarpat imaluunniit naamik. Siumukajaaq aana pissittarami. Aamma nalunaartoorpunga Toni Fisker portussutsimik qullarneqarsimanersoq arnani. Taava 2 meter 28 missaani taava Toni Fisker isimmikkuulerpaa. Ja. Nunavik Oqit. Team Yamoor. Isiginnaartuni alutorineqavippalipput taakku Yamaariminngaanneersut. Angitineq qullarneqarpoq, taava massakkut 2 meter 38, 2 meter 39 missaani killissooq. Arnani Amber Vaska aappassaaneernissaminut piareersarpoq. Tassa tulleriiaanerminni. Ja. Teknikki nutaaq ilikkarnikuusani atorsinnaajunnaarlugu paasigamiuk silipallarujussuartumik isigai avissaanngisarami, tassa taannartaa ippigigamigooq, kisianni teknikkitoqqanik atortariaqassavaa. Oqit. Qullarneqalerpoq arnani. Alaska. Soorlu arnani 2 meter 18 missaa. Qullarneqarsimanngippat isiginnginnerma nalaani. NWT-minngaanniit 2 meter 39 ingajak. Ittukusuk Heilmann. Ja. Qullarneqalerpoq nipaqarunanngilaq. Erika Michael. Alaska. Teknikkia ajunngitsorujussuugaluarpoq kisianni isigaa peqingagami tikkuaqqanani. Ai, Suomi, Suomeerikas isimminngitsoorpaa. Taava aamma tassani isigaa siaangasuukuni. Aappassaa. Tassaanernissaminut aamma piareersarpoq. Ai, suamiingaarmat. Saneqqutigisaannarpasippaa. Erika Miguel pingajussaanerluni isimminngitsoorlugu ingerlaqqinngitsoorpoq. Yukoniminngaanniit aana 2 meter 38, 39 missaanniittoq. Ja. Kusanaq. Aamma kusanartorujussuarmik isimmippaanniut siaangatiginnavillu isimmitseriarluni. Alaska. Desiree. Ai, suami. Portungaatsiarami. Nalerngilaarpunga 2 meter 18 missaaniinnersoq imaluunniit 2 meter 28. Aappassaannernialerpoq. Tittuvillu. Ja. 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 Ja, kusanaq. Alaskaminngaanniit Amber. Ai. Angutini Yukoniminngaanniit pissinnera allaanngitsoq pissinnera annikitsimineeraq. Allaanngitsoq pissinnera amigartoq. If you're just joining us, you're watching the open male and open female one foot high kick. Also, we'd like to welcome to the Arctic Sports Venue Tom Williams, Deputy Minister for MACA from Northwest Territories. Welcome to the Arctic Sports Venue, Tom. Massakkut Kim Jakobsen oqalulaalerpoq, oqaluttuulaalerpoq. Naluukkut tamassi isiginnaartut tusarnaartullu. Tassa angutit inersimasut, arnallu one foot high kickimi pisseqattaareerput. Angutit Yukoniminngaanniit pingasussaa unioqqammerluni ingerlaqqinngitsoorpoq. Taava Albertaminngaanniit maannakkut periassooq. Arnanilu periarfissaq pissinnissamut piareersarpoq. Ala. Pissinnaa kusanartoq. Taava kisianni isigalugu takusinnaavarput allatut isikkoqarluni siaanngitsoorpaa. Immaqa tassa tukersinnaassagaluarpaa siaarsimasuugaluaruni. Aamma angutini pissinnera siumukanneq pissikkami. Taavalu timini kingumut equtingaatsialaarlugu taamaattumik ajornakusoortumik eqarnartumik pissinnera takuneqarsinnaalluni. Taava takusinnaavarput sungiusaasuisa oqaluuppaat. Qanoq ajunnginnerusumik ilioruni tukeriarsinnaagaa. Alaskaminngaanniit misissorpaa qanoq tukinissanik portutiginersoq. Piareersarpoq. Ala, tassa isigaani ualu kusanartorujummik inissisimagaluarpoq. Isigaa siaaqqissaarluni. Tassa tukeriaavoq. Kisianni soorluuna aamma siumut pissitaralaarunartoq. Taava tullissaa qummuinnaq pissikkuniuk isimmeriaannaassavaa. Angutini Albertaminngaanniit. Piareersarpoq. Arnani periartup tassa tukeragassanik sineqqutilaalaaraluarpaa, sineqquppaa qaangerussuaraluarlugu. Alberta. Ala. Qanoq Tungaarsuup uniulaalaannguatsiarnerpaat tassa isikkani peqianera peqqutaalluni. Siaaraluaruni tassa tukeraluarpaa saneqqutiinnarmini. Johnip tassa una dommereq taassuma nassuiaappaa qanoq ilinguni oqinnerusumik ajornannginnerusumillu tukeriarsinnaassagaa. Taavalu aamma Albertamioqataata nassuiaappaa. Arnat 10 centimeter qulluuta. Tassa massakkut arnani portussuseq 2 meter 18 missaaniippoq, angutinilu 2 meter 38, 39 akornanniilluni. Massakkut periartussani Aaronimik ateqarpaluppoq arnaniilersimasuni Alaskaminngaanniit. Ila tassa piffissaq taanna utaqqerpasuppaa. Uummataata aalajangernissaa pisseriarnissamut. Aa, tassa aamma saneqquppaa. Kusanartunnaannguamik isigaa siaqqaaluarniarlugu taava taamaallaat amigaatigilaannarpaa taanna qummuinnaq pissinnissaq siumut malunnartumik pissikkami. Taava immaqa siusinnerulaartukkut pississimagaluaruni attorujussuarsimassaaq. Ata aamma Albertaminngaanniit angitiinnarsimasoq. Ataatilaanngualaarlugu tukeriarpaa. Taamaalilluni pingajussaarnermini ingerlaqqinngilaq. Tassa angutini portussuseq 2 meter 38, 39 missaaniippoq. Arnallu 2 meter 28 massakkut qullarneqarpoq. 2 meter 28. We are now to our final three for the open woman one foot high kick. Final three for the open woman one foot high kick. Okay. Julianne, stay warmed up. Erica, stay warmed up. You too. Ben Jakobsen Imertiminngaanniit oqartunnguamik pissilluni tukerpaa 2 meter 38, 39 missaaniittoq. Arnani inersimasuni Albertaminngaanneersoq massakkut periassooq. Angutinilu aajuna takusinnaavara Northwest Territoriesiminngaanniit. Soorlu aamma oqaatigineqartoq nunarsuarmi rekordeq taassuma angorusukkaa. Imaluunniit Arctic Winter Gameseqartarnerani rekordeq angorusullugu taamannak oqarsimasoq. Aamma tukersinnaajunngilaq pointinik oqarpaseqaluni. Tassa assigiinngitsuusaamik Uaju taavalu Arctic Winter Games taakku assigiinngequtigisarpaat Uajumi rekorderput allamik taavalu aamma Arctic Winter Games rekorderluni allamik. Tassa Albertamiut arnartaat uku eqaattorujuupput gymnastik inuit pinnguaataannut soorluuna tigusarpasik. Oi, aamma Albertaminngaanniit tukerluaraluaqalugu tunnermini balanceni tammarpaa uppillunilu. Maannakkullu arnani Nunavimminngaanniit Quebec, Desiree Cumberbatch, tukeriassallugu 2 meter 28. Aana piareersarpoq. tuliartuarnerani kattorninnguaraasi inuit nipaarutsinneqassapput. Aarit Albertiminngaanniit tukeqqaa tassa. Aappassaa tassa two pointimik taannaleqarpoq. Okay, can we have some silence, please, for the open male side? Open female side? We're down to our last three. Desiree Cumberbatch. Tassa Desiree Nunavimminngaanniit 2014-imi 2 meter 24 tukersimavaa nummer 2-nngorluni. Sakkullu angutini NWT-minngaanniit. Ala pissinnerliulaarnera tassa takuneqarsinnaavoq. Sanimukanneq pissikkami. Taavalu isigaa aamma siaqqasunnaagaluarpoq taavalu. Taanna pissinnera sanimukanneq ajoqutaalaarpasilluni. Iluamik perianngitsoorpoq. Desiree Cumberbatch. Quebeciminngaanniit Nunavik. Taakku pissanganassapput ukiorpaalunni unammisartut Melanie Curtis, taavalu Desiree, taavalu Erika Anne Mikkel, Alaskaminngaanniit taakku ukiuni amerlalaartuni unammiuaartarnikuupput pingasuullutik. Ala. Tassa. Pissanganarsiartuaannguaq. Kingullermi Arctic Winter Gameseqarnerani tassa tukersimasani massakkut qaangipajaarsinnaavaa. Tukeraluaruniuk 2014-imi tukersimasani qaangissagaluarpaa. Isimmitsineq kingulleq, periarfissaq kingulleq. Aana angutini aamma NWT-minngaanniit. Aamma pingajussaaq. Ai. Tassa tuttarnera taanna pissileraangami tassa timimi oqimaassusaatigisarpaa taamaalilluni pissinnera imatut oqorujussuarmi. Yes, Desiree Cumberbatch. Taanna kingulleq. Aavilluni tassa. 2014-imi tukersimasani massakkut. Kusanaq. Qaangerpaa. Ingerlalluarnissaanulu tassa. Ingerlaqqikkumaarlutik poortussutsimik ataatsimik massakkut. Alaskaminngaanniit. Autumn Ridley. Tassa ukioq 2014-imi Autumn Ridley nummer 4-nngorsimavoq arnani inersimasuni. Massakkut finaleqataalluni 2 meter 28 missaanniit una. Aatsaannguaq Northwest Territoriesiminngaanneersoq. Ai. Kingulleq periarneerpasilerpaa. Kiatiniippeerpaa. Immaqa balancinnassaarinngitsooramik. Ila. Isimmikkaluarlugu ingerlaqqinngitsoorpoq. Tassa oqarnittut tassanimukanna pissittarami taanna akornutigilaarsinnaanaatigut, taakkartorpara pissutigalugu ilaa Sanummut pissikkaanni tukkaanni aamma balance. Aappassaq. Sanaqqukkaluarpaa. Akunnattoorpasikkami. Tassa inummiit inummut pissitsaatsit assigiinngitsorujuugami ilaa qummuinnaq ilaa sanimukanneq. Ilaa siumut tassa pissittarput. Ilaanni akornataasinnaasarlutik. Albertaminngaanniit. Iluamilluunniit pisserianngilaq isimmitseriarnera aamma kigaatunnguamik ingerlagami. Ai, Sydamericas eqqinngilaarpaa. Kisianni tassa nalinginnaasuminngaanniit una portussuseq uanga portunaarpara arnani. Taava massakkut qullaqqissuaani 5 centimeterimik. Sisamani ikinnerigaangat 5 centimeterimik. Immaqa 2,28, 2,33. Naa, tassa immaqa una sisamaannaanni 10 centimeterimik uanga ilagakku taamaakkuni aatsaat maannakkut 2 meter 28 tikinneqalerpoq. Aatsaannguummat 2 meter 24 missaa, 23 missaa tukeraarsimassuaa. Ala, Sydamericas massakkut pissinnerit ajunnginnerigaluarpoq. Niuni qummut atornerivai isimmitsinermit saneqqutaassaannangajappaa. 2014-imi angutini tassa itsinngorsimavoq Drew Bell, taanna aappaluttoq kajortunillu misunnilik. If you're just joining us at the Arctic Sports Venue, you're watching the open male and open female one foot high kick. And a nice friendly reminder, if you have your cell phones, please have them on mute. And if you're taking pictures, no flash, please. We're down to our last two on the open female side. Aap, tassa angutini inersimasuni 2014-imi itsinngorsimavoq Drew Bell, tassa taanna misunneri assigiinngitsut kajortut aappaluttullu. Taanna kujataarmiussungaartit aappaluttorlu. Taavalu normu 2-nngorsimalluni Tony Fisker, tassa Nunatsinninngaanniit. Taavalu normu 3-nngorsimalluni Makivan Ivanov, Alaskaminngaanniit. Tony Fisker. Arnani aana aappassaarnissaminut. 2 meter 38, 39 missaa. Ja. Soqarnittut Albertamiut arnartai eqaattorujorujorujuuvoq ukioq manna taavalu aamma ukiuni kingullerni. Yes, Tony tassa ajornaquteqanngitsoq tukerujussuarpaa. Suli soorlu ingerlangaatsialaarsinnaasoq. Nunavimminngaanneersut tassa tamarmik perialerput. Eqqissisimaqqusallunnguamik periuseqarluni tukeriarpaa. Taavalu aamma aanaarnani Desiree Cumberbatch, Nunavik. Siullermiilerpoq. 2.38,39 missaat. Russipajuit ukioq manna pissaqattaarnermut ajunngivissumik aamma ingerlapput. Unammiaqqaartalerama taakku russit pissinnermut weekenderneq nalaani ilinniartinneqaqattaarlutik ilikkalersimagamikku taakku pissinnermut unammillertalersimapput. Tassa ippassaq unammissutiinnartumik sledge jumpimut taava triple jumpimut taakku pikkorissorujussuusuaannaramik, taava massakkut tassa angummakkiartorput two footimut one foot high kickikkunnullu. Tassa aamma inuttai nuannisarpasittorujuupput maaniinnerminni. Desiree. Ala, tassa tukingajaqaamaanngaanniillu uanga ingerlaqqippunga. Taava puutip tigoqqissuaa mikrofoni. Aluup parnavissumik taanna pissittarami timini tamaat ammut seeqqunut tamaat peqeqqaarlugit qummut pissilluni. Alaskaminngaanniit. Tassa arnat marluinnanngoramik. Siuliata Albertaminngaanniit una portussuseq isimmittareerpaa. Tassa aajuna minutsiineruvoq piffissaqalerpoq. Aappassaanernialerpoq. Can we have some silence, please? Lipa and Vita. Ai, suami. NWT. Tukasuk Heilmann. Tassa uinniffitarnissaminut pattaatitsivoq. Ai! Naa, annikik. Naa. Suameeqaaqaarakkasik. Tukasuk Heilmann. Ja. Taamaasilluni arnani inersimasuni pissittaartoq ataasiinnanngitsoq. Ajugaallunilu. Albertiminngaanniit aamma piareersarpoq. We're down to our final athlete on the open female ladies one foot high kick. Final athlete on the open female one foot high kick. Taava una imaassinnaasoq 2.30 arnani inersimasuni. Missaanniittoq imaluunniit sinneqanngippat asik. Tassa unammisartoq ataasiinnanngoraangat isumaqatigiissutigineqartarami qanoq portugisimi qullarneqassanersoq. Taava qullarneqareerpat ammooqqinneqarsinnaanngilaq. Aana angutini Albertiminngaanniit aappassaarnerunissaminut piareersarpoq. pisiarpasippaa kisianni At this time, we would like to welcome the mayor from the town of Hay River, Northwest Territories, Brad Mates. If you're here, welcome to the Arctic Sports Venue. Where are you? There he is up there. Welcome. Can I just do one? Yes, you can. And try and feel that delay. Yeah, 'cause when you do that jump, your arm goes right away. You're not even thinking about it. Breathe in, relax more. Okay, Mel, you can do it. Arnani paasiteqqammerpaanga una Melanie Curtis Alberta Northiminngaanniit rekordeq paarivaa. Tassa 7 feet 10 inches. Kisianni massakkut isimmikkialerpaa 7 feet 9 inches. Tassa 1,36. Isimmillugu. Massakkut angutit 2 meter 48 missaanniippoq. Portussuseq una isimminniagaat. Massakkut Melanie isimmeqqammerpaa 9 feet, 7 feet 9 inches. Qullarneqalerporlu 7 feet 11 inches. Tassa taanna 2,41. Isimmissaguniuk rekordiliissoorneq taama one foot high kickimi arnani Arctic Winter Gamesip iluani. Takunngitsoorpara. Come on, Mel, you can do it. Tassa taanna portungaatsiarpoq. this time we would like to welcome to the Arctic Sports Venue, Naaja Nathanielsen, Member of Parliament, Greenland. Welcome to Arctic Sports Venue. Yes, please, toes, toes, toes. Toes, toes, toes. Yukoniminngaanniit pingajussaarnissaminut piareersarpoq. Or legs. I like the legs recommendations. Legs will get you there too. Arnani rekordileriarnissaminut piareeqqavoq, eqqarsaqqissaarpoq. Tassa Yukoniminngaanniit aajuna ingerlaqqitaajumaarpoq, unammeqqitaajumaarpoq. Ai, Sydamerikasut uani arnani isimminngitsoorpaa. Push her more. Push her more. She's not pointing her toes. Push her more to get up there. Andrew Bell. Tassa taanna aamma portujaakkasimik one foot high kickertarpoq. Oqippasik. 2.48 missaanniikkunarpoq una taava angutinut unammissitaasut sportussuseq una. Aajuna tassa takusinnaavarput arnani 7 feet 11 inches. Tassa 2 meter 43 missaa, 44-unngajak. Missaanniittoq rekordileriarluni aappassaanerniarluni piareersarpoq. Taanna Melanie Curtis Alberta Northiminngaanneerpoq. Kingullermi 2004-mi rekordiliinnikuuvoq 7 feet 10 inches. Tassa 2 meter 38. Minutsiinnaqalerpoq.